Induku zoyinsa, induku zoyinsa, wemkhondo yamakhosi. Induku zoyinsa, induku zoyinsa, induku zamakhosi. Zikuwe wezwe lonke, zikuwe wezwe lonke, zikuwe wekumkani. Zikuwe zwe lonke, zikuwe zwe lonke, zikuwe wezwe lonke. Awukadle ngonyama, awukadle ngonyama, awukadle ngonyama, uyingonyama, ngempela uyingonyama. Ngempela uyingonyama, ngempela uyingonyama, ngempela uyingonyama, uyingonyama yaseMboko. Ngempela uyingonyama, ngempela uyingonyama, zwelonke uyingonyama, uyingonyama yaseMboko, uyasabeka. Uyingonyama, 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 ngempela uyingonyama. Azwelonke, azwelonke, azwelonke. Azwelonke, azwelonke, azwelonke. Awufikela amaXhosa, awufikela amaXhosa, awufikela amaXhosa, uyingonyama yaseMbo. Azwelonke, yeah. Azwelonke, uyingonyama yaseMbo, uyingonyama. Uyingonyama, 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 ngempela uyingonyama. Molweni bathandi bomculo kaMaskandi nabo bonke abathandi bomculo noba ngabe kungowuphi na umculo. Lona ndibulisayo namhlanje ngu-Athenkosi wakwaSityebi owaziwa kakhulu endimeni kaMaskandi ngelikamkhetheni. Ekhaya kukuCentane, Eastern Cape, endaweni yaseGqunqe kwaKhabakazi, okanye xa uthanda ungathi kuloJeqo. Namhlanje ndinothulela nantsi i-album yam engeyesibini eyalekela i-album yangonyaka ophelileyo ethi Impi Yamazembe. Lena ndiyothulela yona kodwa kulo nyaka ke isihloko siyabonakala kwiinkundla zokuxhumana. Imnandi kakhulu le album futhi ndiyithembile nani ndiyathemba futhi nizayithanda. Ineengoma ezimnandi njengoba abanye benu bendazi uba ndiye ndithi xa ndingenile estudio kube njani. Ndithembisa ke nakulona unyaka njengoba ndandinithembisile ndalandisoze ndandiphoxe ngengoma. Imnandi le album, iphethe iingoma ezohlukahlukeneyo nje endingenawukwazi nokuzibala nje ngoba zikhona iingoma zothando, zikhona iingoma zokuthuthuzela, zikhona zonke nje iingoma ongazithanda. Ndizawucela kakhulu niyisapote kakhulu lo msebenzi endiwenzile kulo nyaka, niwusapote ngayona ndlela endingathi nam ndingazibona ndikwelinye izinga, ndidlulile kweli zinga endikulo ngenxa yenu, ndithembe nina ke ngapho. Ndiyacela mhlambe noba kungabe kukhona mhlambe abantu abavelayo kwiikhampani ezithile bangathi bangaba nalo uncedo, bangavela nje basithinte nje sibone ukuthi singasebenzisana kanjani, ngoba singabantu abasadinga umntu osadinga uncedo kakhulu emculweni kaMaskandi, ngoba okona ndizithembile ngokucula kodwa ke kusekhona apho kufanele kusetyenziwe. Ndizawubala ke abantu endisebenze nabo, ndibonge kakhulu kubo abantu endisebenze nabo kule album. OkunguThamsanqa wakwaSibiya, okungunjinela wam owaziwa kakhulu ngenkosi yonjinela waMashinga. Ndibonga kakhulu mfo kaSibiya. Ndibonge kakhulu kwindoda abendisebenze kakhulu nayo, esebenze ngokuzimisela futhi emsebenzini wam, uJongo Elihle umfo kaZulu. Ndiyambonga kakhulu umfowethu, uvele nje wenza into engummangaliso uma endingakhange ndiyilindele uba ingenzeka kum. Nditsho bonke nje abafethu bandamkele ngendlela endingakhange ndiyilindele uba ndizakwamkeleka kanje njengomntu ongekhange abasebenzisani nabo ngaphambili. Ndiyambonga kakhulu. Ndibuye ndibonge kakhulu umaneja wam okunguZolani mfokaNdlobe owaziwa nguHenry. Ndibonge kakhulu amagalelo wakhe athe wawenza kumkhetheni, andiyazi nje ndingathini, uyawazi ke yena. Ndibonge kakhulu nabantu abadla ngokundixhasa, ndiyacela nakulo nyaka ndithi bafethu banindixhaseni. Nangu umsebenzi ndiwethulile nakulo nyaka, ngowenu lo msebenzi. Njengoba besenditshilo ke ndathi lo msebenzi ndiwenze phantsi kwamashinga, ndisebenza noThamsanqa umfokaSibiya. Ndizawubala ke iinsizwa okanye amadoda endisebenze nawo ngokuwafitsharisha kule album. Ndisebenze noJongo Elihle umfokaZulu osuka kwaNongoma, ndisebenze naye kwenye ingoma. Ndabuya kwenye ingoma ndasebenza naMabongwa, ekungabafana bakaSandile Mbongwa ke, okanye ekungabafana bakaVeza Uthando, kodwa ke abasaqhuba umsebenzi kayise. Ndiye ndasebenza ke nabo ndasebenza naye kunye noSichizi. Zimandi nje neengoma ezilapha. Khona ingoma endiyihlonipha kakhulu, ingoma ethi Ingonyama Yasembo, apho endicula khona ngekumkani yethu ekungutata uZwelonke, endithemba uba abantu bazoyithanda kakhulu. Naye mhlawumbi uba iye yafikelela kuye, ndiyathemba uzoyithanda. Endihlonipha kakhulu yena kuloo ngoma leyo. I-album izawuphuma kuyo le nyanga ka-April. Iqala nje inyanga izawube seyiphuma i-album, kodwa ke xa izawuphuma i-album ndizawuphinda niyazi loo nto leyo xa izawuphuma. Ndibonga kakhulu, ndiyabonga nje, ndazi nje. Zwelonke! Ubizwa yimini ukhoma umncane inqindi uthi kunashelana ivumane phakathi masityenzi isebenzela mtshotsho usepele ndibanisa Belville.